Hola chicos, ¿cómo están? Estamos en un nuevo vídeo y hoy fui a la pulga y dije, como hoy es domingo y qué tal si hago un nuevo vídeo. Ayer hice uno con una amiga y lo pueden ir a checar si pueden. Hoy les voy a enseñar lo que compré en la pulga y yo lo quería mucho y me costó $5, pero no era tan caro. Hoy se los voy a enseñar y se lo traigo aquí. Bueno, y es una cosita. Miren, es una cosita así. Y no lo he tocado porque no lo puedo abrir. No he podido abrirlo. Y he intentado abrirlo, pero no pude. Yo cómo lo abro y cómo lo hago, nunca pude. Solo aquí lo tengo, miren. Y aquí dice que se llama Magic Clay Moon Can Blow Bubbles. Ahí. Aquí dice Magic Clay. Mira, es como una especie de masa dura. Si saben qué es clay, ahí ya van a saber qué es clay. Clay es como una especie de algo duro, algo durito, y que lo hace slime o moco o slime o esas cosas, y es lo que traigo. Y voy a averiguar cómo abrir esta cosa. Y si viene mucho, pero voy a averiguar cómo abrirlo porque miren, no sé cómo abrirlo, no tengo la menor idea. Voy a intentar abrirlo para que puedan ustedes ver. Vamos a comenzar. Voy a ver cómo abrirlo. Esta cosa gigante, miren. Voy a hacer algo para que me puedan ver más mejor. Que es para que puedan ver esto. Ven. Y aquí tengo muchas cosas. Aquí donde yo hago mis experimentos. Como para ustedes. Van a checar mis otros videos, mis otros canales, que se llama 1 Miss Pelusa, 2 Aileen Ramos y que es Aileen. Aquí venga, vamos a verlo. Qué pequeño botecito. Y ahora sí que pero van a ver esto. Solo vamos a abrirlo, a ver si puedo. Y tiene una cosita así que lo puedes llevar a todas partes. Mi hermano lo pudo abrir. Yo también. Yo también lo puedo abrir. ¡Ey! Miren. Es una cosa chiclosa. Ya sé lo que es. Es slime. Corazón. Las niñas la querían comprar, pero estaba donde lo vendían, estaba la línea. Y me lo saco. ¡Ay, qué padre! No me di cuenta. Tiene como kiwi y esas cositas. Qué padre. Bueno, se rompe. Es como chili. Como gel. Miren. Me gusta mucho. Me encantó. Lo amo. Me encanta.
mucho. Y retiro un poco la luz porque me caen mis ojos. Bueno. Y ese ustedes también lo pueden comprar. Si es que lo encuentran, ya van a saber cuánto cuesta. Cuesta $5. Y no son 5 pesos. Son, como le pregunté a mi mamá cuánto es $5 en México. Y dijo que son 50 pesos. So sería 2, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 8, 9, 10. Oh no, son $100. $100. En México costaría 100. Y me encanta. Bueno, sí se estira. Bueno, sí se estira mucho, pero se rompe un poquitín. Pero por mí está bien. Voy a hacer pokés. Bueno chicos, espero que les haya gustado muchísimo este video. So, adiós.